Esta historia comienza en una noche cálida de primavera. La brisa soplaba y mecía las hojas de los árboles, y los grillos cantaban sus últimas notas antes de irse a dormir. Era un domingo por la mañana y el sol brillaba en todo su esplendor. En el bosque, en un rincón, había un huevo. De repente empezó a romperse. Y salió de él una pequeña oruga. Esta pequeña oruga era muy curiosa y al ver el inmenso bosque se puso a investigar. ¡Cuánta comida! La oruga, al ver tanta comida, se puso muy contenta. Empezó a comer. El lunes se comió una fresa. ¡Qué buena! El martes probó una sandía. ¡Qué fresquita! El miércoles se comió unas cerezas. ¡Qué ricas! El jueves todavía tenía hambre y se comió un melocotón tontón. ¡Qué sabroso! Y como el viernes aún tenía más hambre, probó una pera. ¡Qué ricas que están las frutas! Estaban tan contentas todas que se quisieron poner a bailar. Todo lo que tienes que hacer es buscar lo más vital nomás, lo que es necesidad nomás, y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar, y la naturaleza te lo da. No quiera que vaya, no quiera que estoy. Oruguita dichosa, oruguita feliz. La abeja zumba siempre así, porque hace miel solo para mí. Y las frutitas me encuentro bien, y saboreo, por lo menos bien, el primer bocado. ¿Tú comes fruta? Sí, todos los días. ¿Te gusta? Me encanta, me gusta. Sana y cuerpo también. Lo más vital en esta vida lo tendrás. Yo lo tendré. Te llegará. Busca lo más vital nomás, lo que has de precisar nomás. Nunca del trabajo hay que abusar. Si buscas lo más esencial, sin nada más ambicionar, mamá naturaleza te lo da.
cuando llega el fin de semana la oruga está tan cansada y tan hinchada que se va a dormir y a descansar. Había una vez una oruga pequeñita que pasaba por una hojita buscando algo que poder comer, ñam, ñam, para poder crecer y crecer. Qué sabrosa, la comida es fabulosa, como sin parar, me tengo que alimentar. Y después de esta larga comilona, que lo tona, la barriga le dolía cantidad, ¡ay, ay! Y no podía pasar de llorar. Qué sabrosa, la comida es fabulosa, como sin parar, pero ya no puedo más,